Hi a chuirde, seo órán faoi cuine óga bhí a géirí dul ag an Aonach a gunda an chlór. Bhí siad beagnaín ro bheag go fóil. Dúirt mamí lo go gaiith siad a bheith de, nu a héananig le dul ag an Aonach, nach mór an ísí sin. Cén ísio dá agah se? Amos sib se soch mór le dul ag an Aonach? Seo an tóran, big Aonach Amárach. Amárach a gunda an chlór, Aonach Amárach a gunda an chlór, Aonach Amárach a gunda an chlór, cé wat am mé ni bheith mé am. So óthaína lici tú chun éananig mé, so óthaína lici tú chun éananig mé, so óthaína lici tú chun éananig mé, a bhór ní nóg na héiligé. Níl tú a de ná héindig fós, Níl tú a de ná héindig fós, nuair a bheith tú tríd ag bheith tú mór. Sa bhóthaína lici tú chun éananig mé, sa bhóthaína lici tú chun éananig mé, sa bhóthaína lici tú chun éananig mé, a bhór ní nóg na héiligé. Níl tú a de ná héindig fós, Níl tú a de ná héindig fós, Níl tú a de ná héindig fós, nuair a bheith tú tríd ag bheith tú mór. Sa bhóthaína lici tú chun éananig mé, sa bhóthaína lici tú chun éananig mé, sa bhóthaína lici tú chun éananig mé, a bhór ní nóg na héiligé. Aonach Amárach a gunda an chlór, Aonach Amárach a gunda an chlór, Aonach Amárach a gunda an chlór, cé wat am mé ni bheith mé am. Sa bhóthaína lici tú chun éananig mé, sa bhóthaína lici tú chun éananig mé, sa bhóthaína lici tú chun éananig mé, a bhór ní nóg na héiligé. Níl tú a de ná héindig fós, Níl tú a de ná héindig fós, Níl tú a de ná héindig fós, nuair a bheith tú tríd ag bheith tú mór. Sa bhóthaína lici tú chun éananig mé, sa bhóthaína lici tú chun éananig mé, sa bhóthaína lici tú chun éananig mé, a bhór ní nóg na héiligé. Is rá lumsa an tóran sin agus lá éigen tásúl agamsa a bheith ag an Aonach i gunda an chlór.